Hasteo lahar patimung thakya wngwi tongkha, a lahar patimung rogo thwimani sago dukhu manmani nukjago sal brum brumno. Chasalo lahar patimungo langma arikha khoroksa siklani, thwithangnai siklani mung Somrat Urang, umor 40 bisini. Patimung Tripura University bwskango saimankha TR07E7630 number ni bike bai khlaiwi Amtolini simi Bishalgarhni Harish Nagar cha baganni phasing thangwi tongmani Somrat Urang. A jorao no Agartala wngwi Sabrumni lama twi khlaiwi Udaipurni phasing thangwi tongmani TR031340 number ni khungsa bus malkhung. Watwini jorao bus malkhungno overtake khlaina bagwi thangwino lahar patimungo kwlaikha sikla. Bus malkhung bai thutaiwi patimung thaino langma arikha bike chaloknai Somrat Urang. Lamao thangphai khlainai lukurok tei amchaini lukurok bus malkhungno kasolaikha. Koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokpaikha Amtoli thanani police. Police phaiwi mang kwthwino khosawi Hapania sakamnogo twlangwi thangkha. Saimankha thwithangnai Somrat Urangni nok Harish Nagar kami ponchayat amchaio. A amchaio Kamla Sagar Bidhan Sabha bai khopjak. Lahar patimungni koktwma saimankheno logi logino sakamnogo thangwi sogwikha amchaini MLA Antara Deb Sarkar. Bo thwithangnai nukhungni bororokni phasing kha khamlaimung yapharkha. কিছুই না ম্যাডাম, আজকে এখানে যে আসলেন? আজ সকাল 11টা নাগাদ আমাদের সূর্যমণিনগর ইউনিভার্সিটির সামনে বাস দুর্ঘটনা হয়। আর যার সাথে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে ছেলেটি আমাদের কমলাসাগর বিধানসভা চা বাগানে। তো ও কাজের তাগিদে এসেছিল, তো বৃষ্টিও পড়ছিল। বাস গাড়ির সাথে যখন এসে স্পট ডেথ হয়েছে, তো তা শুনে আমি এখন আমাদের হাপানিয়া হসপিটালে এসেছি এবং দেখেছি এসে এই মর্মান্তিক দৃশ্য। তো তাহার আত্মার প্রতি শান্তি জানাই এবং তাহার পরিবারে ছোট ছোট দুটি বাচ্চা আছে, মা বাবা আছে, তো সবার প্রতি সমবেদনা জানাই। দুঃখের বিষয়। Tei khaksa phasing khe dorbarno yago twiwi cherwi naikolwi tongkha Amtoli thanani police. Bureau Report, Kok Khorang.